Zimene ndimafuna kunena ndi zimenezo. Ndiye mukamalira panopa tiziti tili pamowa kapena tili pamaliro? Munthu wamkulu akazafika polira lero zinthu sizili bwino. Koma pepani, ndinene kuti zizi pepani, ineyo sinaikepo zanja. Sofireti, Sofireti. Ine Moson, wadzuka? Eh, kaiwe. Wadzuka. Makufuna kale ndikatasiye kungoima chako. Oo. Eh, makufuna kwa basi usaname. Kwagwanji. Ungoseka weka. Wa Sofi? Eh. Wachukatu. Ndija. Ha? Ndija. Muzi muno aliyese Sofireti, Sofireti, Sofireti. Ata, wamva? Ati chani? Hmm? Ati kukuyamikira. Mthandizi, ati iwe mthandizi. Ndikuthandize cha? Ha? Ndata. Ati mukugwira ntchito za chifundo. Iwe tungati mabodza zipanga ndi omwe umapanga nawo inayi. Sofireti. Chifukwa ndakumvera zambiri umakonda kuchukisa mbiri ya ineyo iyi. Eh, eh, yuti chani? Suku lija nakuyankha, Eh. leronso ndi abakuyankhula, Ah. anthu akuyankhula zambiri wenda amene ukuyipisa mbiri yanga. Ayipisa ndani? Oho. Inu simpanga. Kakhale koyamba ndikomaliza. Ndakusekerera nthawi Mtanda tumatha munalitu anthu muno anapita. Mwina Ndozi mukutamika chani chifukwa cha zimenezo? mitondo. Ah, mwina mukupanga chifukwa cha Ukuzowa mitondo. tikulakwisa kwambiri. Iya. Ukuzowa ndi zomwe ukuchita utonthesera banja. Eh, banja la chani. Banja. Iwe tukhala gulu limodzi lopita kwa mfumu ifo inanenso zikundinyasa zomwe zikuchitika. Eh, inu. Zimakwera inu gali moto lofira. Ine unandiona ntakwera Simunakwere gali moto lofira. Lofira lakuti. Sunakwere. Lofira lakuti. Sunakwere. Ine ndimadana ndikucheza mopusa kumandizolowera mozo. Asala mulita muzi muno. Ndiye. Akwindi amuzi muno mwachukatu. Asafire. Mozo uzipanga zako. Wandizolowera kwa nthawi yayitali. Kachezesa edi. Ei, asa mwachukatu. Asa. Nayo usane ngati nkhani imene iyatha. Aliyese ologulisa mafuta. Nazo zandibisira mbiri unandiona ine ntakwera gali moto. Ah, yo sindinakuone, sindinakuone, sukuikwera, sunakwere, sunakwere. Gula yako tizikwera. Ah, ndikagula wikwera. Sofi. Limbani, limbani mitima usalanu, limbani aulenu munkakuti ndizintolo peyapeya limbani. Eh, limbani mitima. Koma pale chakudyacho simutsama uku mukudya uku mukuyimba. Celebration. Celebration. Kuchita celebrate cha Simukuziwa ine kutera kupanopa olo ndi kumamba komwe kwavomereza kuti ndina kukondwera. Anzathu. Hey. Ayi, ndoti zili bwino. Aa. Makondwera inu moyo ndo waufupi uwu. Ndipo wafupi. Ah. Tanga makhala kudandaula. Ah. Kudandaula iya. Makondwera nene usangaya ngamakuona ndonji. Eh. Ziko kodi Previously. Ndakhumudwa ndisanana. Previously. Inu musandiyese tabwerera ni nyumba. Inu anthu akuoneni panja pano sona akutha kuti muli kunoko. Ama, nimesa ngati mupeze adadu ya trailer awo akathe kutimaliza. Wakanisa bwanji. Ngoma zimene apanga bwambo athu Bwanji. asiya mathu mmazi. Ha? Asiya mathu mmazi. Zikomo. Zikomo zikomo. Uliye ntume. Zikomo. Kuno. Hey. Aje James. Ine. Moyo. Wabwino kaya wanu. Ayi wabwino. Mwangotendera. Ayi. Basi bwino kubwerako. Eh. Ayi chifukwa imene ndafusira. Eya. Apadera kulibe. Deni madabwa zoti bwanji. Eh. Mwangotiyendera pabwinobwino kunyumbako. Ine mundu mwana wa muzi momwe. Edi? Eh. Sikuti muzichita kufunsa kuti mwangotiyendera kapena kuti chani. Ndimangofunsa. Eya. Hayi, mukuziwa kunena kuti mmuzi muno eti muli mfumukazi. Mmuzi muno muli ine Jamasoni ndi mzanga uja. Timakhala tikuyang'anayang'ana kuti kodi zikoli anthu mmuzi mwathu muno akukhala bwanji, amene ali ndi vuto ndi ndani. Ndikubwera kundaza kunena kuti inuyo muli ndi vuto. Vuto? Eh. Ine? Inu aujeni amunanu apadera ali kuti bambo ake aJoshua. Deni nditenge mpando. Eh? Nditenge mpando mukhale apo. Kuti mpaka Mufuna zokambira nazo. Kuti mpaka na nkhani ifuna mipando eh? Mukhale pasi nanga ndizikulongosolera mutangoyima. Kaya pamenepo. Khala ngati kuti zimayi opanda opanda mwamba. Komanso nthawi zina kuti nkhani imveke bwino imafunika kukhala eh. Nthawi zina kungoyimiriranso umatha kuyiwalanso mwina ndi mwina. Eya. Zinthu zake no. Eya. Chipasi. Eh. Ndithu kutero kunkhani imene ilipo panopa ndionena kuti mmuzi munomo ineyo nditakhala ndaona kunena kuti inuyo muli ndi vuto. Manimvesesa iti? Munthu wokuti mukamakhala mmakhala mukudalira kuti muli ndi mamuna akuthandizani pachina chilichonse. Mamuna uja lero kulibe. Ndipo ineyo ali kuti koma ineyo sindikuziwa kuti kodi apadera. Apadera akakhala pasi amaganiza bwanji. Ineyo amandiganizira bwanji. Eh? Apadera anganyamuke kuchoka kunoko kundisiyira zona Joshua ndi mphwashi. Manuel. Kodi inu Zona zimene zizi. Kapena mwina pochoka iwo anakusanzikani kuti akupita kuti. Inuyo koma zoti apadera achoka mwaziziwa bwanji. Ii, ife- Achemasoni. Eya. Nkhani imene zoti apadera achoka Eh. ndikungoziwa ine ndi ananga. Mhm. Olo palibe munesa amene akuziwa zoti apadera kulibe. Ino nkhani zona zoti apadera achoka mwaziziwa. Kodi tuwalo nyumbani ndakhala kuti kuyaka moto mwazizizi. Mutiona tikubwera. Ife ni anyamata intelligence mmuzi muno timakhala tikuyang'anayang'ana kuti kodi mmuzi muno tonse tikukhalamo bwino. Apadera zochoka yamba liti. Apadera ine achemasoni. Musaiyayi musadandaule. Chifukwa ine nkhani yayikulu imene ndimadandaula ineyo ndi ya mwana uja Joshua. Mwaona? Chifukwa Joshua ndi mwana wang'ono. Mwana amene uja sakuyenera kuti azivutika bambo ache alipo. Mwanimva? Ndi chibwana chenchombolende. Vuto limakhalanso inu azimayi. Mmangotha kungomulola munthu osadziwa kuti kodi munthu itsogolo lake ndi lotani. Mwandimva? Lero taonani munthu angoziyendera ngati chilengwalenga. Ulopochoka osakusanzika. Zabwino izi? Ineyo kusiwira kwa Joshua kunazo kuti apadera achokapo. Eh. Apadera ngatenge ndoma ndikumpasira mwana wako uzema yako kuti ndachoka ndapita kuchikwawa. Zona Nanga taona zimenezo. mamuna ameneyo. Zona zimenezo. Ayi ndikungokufunsani. Mamuna ameneyo. Ine zoti wacha amachoka apweti akafoza akakasiku oyamba. Amazipanga komano ndisaname ineyo ulendo uno. Uleni mtima wanga wokuti ndigone ndikukanika. Ndikuganizira kuti taganizani mvula amene apangira apadera alipotani. Alipotani amuna kachemasoni. Ngatazisiyeni. Ndikachitokhanga kuti mamuna ndiye mweyo basi. Wachoka ndi inu iwo. Mesa iwo ndi amene achoka. Iya ayi tazisiyeni. Sana mwali. Kuteka iya ayi tati iyi zana musada. Zana musada. Akule Manuel bambode. Iya ayi. Kodi lero adya anawo. Adya. Nanga chocho. Epani kungoti nanga sine. Ndi ngozi zakugwa mwazizizizizi. Sinaziwa kunena kuti pakhala ndikumana ndi mavuto awo. Ndayenda osakonzeka. Gwirani apa. Gwirani apa ana adye. Ana adye. Mwamva? Uyo galuwe kumene wapita iye musamudandaule pakakhala vuto. Mundiyankhula. Mwamva? Apa ndangoyenda mosakonzeka iye. Amunanga ni makonda. Ayi, amu hali makonda bwezi pano lero mukwali mukulira tangosiya wopanda chilichonse. Ayi, Makuziwa chemasoni Joshua. Inu. Pakumakhalira kusema kwa mwana kulira. Iya, iyi ndi apa pano ali. Mesa ndakuyankhulani. Taukire mtima pansi. Chazisiyeni ndiye ndikhala ngati kubwera kwanga ndabwera molakwikatu. Tatontholani. Apa pali bwanji apa. 5,000. Ana adye. Pakakhala chovuta zindiyankhula. Ambuya akudaliseni. Kuno. Eh. Lord. Zikomo. Nolala? Fika pakhomo paina? Etu. Kogwanji. Zokugwazo ndeni zambiri ndithu. Oh. Zandiopsyezetu. Ayi, palibe chiopseza. Zabwino bwino. Okay. Tingathe koma? Eh. Bwa. Ayi, zimene mafuna tiyankhule zinayi za awiri ndiye ndimati mngati mwina chitsime alipo. Oh, ayi ndilipo ndekha. Chabwino. Amayi ine ndakupezani ndipo ndakupezerani mavuto. Nte ndinakakonda kuti vutolo mutithandize. Oh. Kodi mukudziwa kuti sokoneza kuda? Ndangomva nkhani ya sokoneza kuti akudwala ngati ndiyobisa. Aliyense mmudzi mwakudziwa. Ndi ndamva. Komano sindikudziwa kuti mavuto amene munenawo ndi amenewo. Eh, mavuto ake ndi amenewo. Ndizoonadi kuti mmudzi musamunali sakudziwa kuti sokoneza wadwala sizobisaso. Komano poyambirira aliyense amaganiza kuti ndi amaliro. Koma zapezeka kuti si amaliro. Ndichifukwa chake ndapezeka ndabwera pakhomo pano. Osati mwina iweyo choti sikudziwa kuti nkhani zimene zimachitika ndi zotani kona kuona ngati mwina si amaliro. Chifukwa tu umboni ndi ulipo okwanira. Zimene amachita iye sokonezozo zimene zampangisa kuti agwe mavuto amenewo. Ifenso timaganiza choncho koma sizi choncho. Oh. Sokoneza kunena kuti ndi achitsime amene ampanga chipongwe chimenecho. Ino asandisekese wapa. Iweyo usokonezeyo umaziwana naye bwino bwino. Zoti ndimaziwana naye bwino bwino zozisiyeni kaye kuti zakambabe nthawi ina. Komano apapa ndi mmene munthu chalira kuyenera athandizidwe. Ndene kubwera kwanga pakhomo pano pano ndimati ndizapemphe nawo kuti muyankhule nawo achitsimewo ndi amuna anu. Mwina mwafunse kuti kodi Nolala, achitsime si munthu lero. Komanso achitsime alibe chifukwa choti akampangire chipongwe sokonezo. Iyeyo akudziwa kumene akaponda. Nde sindu zoti iweyo akupanga convince bwanji kuti sizikukhudza amaliro. Ineyo ndi anthu ambiri m'mudzi munomu tikudziwa kumene iyeyo mavuto ake achokera. Inuyo musalimbane ndi achitsime, inuyo limbanani ndi amaliro. Kumeneko kumene mutakapezere thandizo la vuto lanulo. Sindu zoti inu vuto la sokonezo lakukhudzani bwanji, mukuoneka kuti mwakhuzika ndithu. Komano ine kapena amuna anga sitingakuthandizeni. Chabwino komano ndiyeno apapa asokoneza kuti kukakhala nawo kwathuku koma chonde musauze munthu. Mukakhala kuti mwasintha maganizo mutipeza komanso muzamve chilungamo chenicheni kuti achitsime uzakhuza bwanji muzamva kwa mwini wakeyo. Ine ndiyambe ndathokoza chifukwa cha nthawi yanu. Mende bwino. Zikomo kwambiri. Chitsime zakhudza bwanji zimenezo. Kungoziziwira mautu kuti ndineyo. Awalo salama munthu ndi amasintha ndi nkhani yakuchena. Asa. Zikomo. Ah. Ndino amayi? Ya, ndakunyadirani. Tilowetu. Tiye tilowe. Ayi. Eh? Ayi, asindikuzakhalisa. Inu mukufuna tizicheza panja pano. Sochedwa sikuti ndikuzacheza ayi. Sochedwa tiko. Ayi musavutike. Ayi mati mwina ningoyang'ana mwina Ayi. mpando. Achema musavutike. Koma nanga tsopano nyuma bwera pakhomweti. Ndiye muchoke zona mu ayi ayi. Chikhala kodi ayi. Achema so. Eya. Musavutike. Ndathokoza zikomo kwambiri. Mafuna zoti tilowe mwaso mundipase malo kuti ndikhale. Koma sokhalisa. Chabwino. Eh. Ah, Pepanitu. Aya. Nanga sitikuthamangireni. Eh. Eh. Ine ndakupezani. Chabwino. Ehe. Eh, yayi ndakulandirani. Zikomo. Chifukwa chimene ndabwerera sinkhani yapatali. Chabwino. A Jameson, ineyo ndikuona kuti ubwenzi wanu ndi Joshua. Eya. Mmene mukumachezera, sindikudziwa zoti mukumakambirana chani eri. Komano ndisaname, sindikusangalatsidwa nazo. Oh. Eh. Sizikundisangalatsa mmene mukumakhalira ndi Joshua. Eh. Ayi. Nene mati ndikupempheni kone kuti chonde ngati kuli kotheka. Mukamona kuti akubwera ikuzipasani kabize kena kake. Amwina makumana naye zipaseni kabize kena kake. Maubale kuchita kufika kuti mpaka namukhale pasi ndikumacheza kumakambirana zinthu. Ndiyo inkona ndakupezani. Oh. Azimai, Azimai. Ayi ndakumvesesani. Ayi, ndathokoza. Komanso ndikukhulupirira kuti mwina ineyo munimvesesanso. Mucholinga chimene ndimapangira ineyo kunena kuti ndizikhalabe pati ndi Joshua ujayo. Nkhani yayikulu kunali kunena kuti ana aja akakhala ana ang'onoang'ono chonchija eti amakhala ndi nkhawa zawo za malingaliro. Makamaka pakakhala kunena kuti bambo wawo sakuoneka kumene atani apita. Amakhala ni maganizo onena kuti koma abale bora ndikanabadwira nyumba ya agututu. Mwaona? Ndiyeno ineyo ndimafuna kuti ndizikhala ndikumachezacheza nawo ndi cholinga chokuti waja asamatani asamadandaule. Bwanji zimene zozoine zisakukhuzeni. Chifukwa kuchoka wapa ndiye chisakhale chipinjo. Joshua anali ndi nkhawa ine ndili boma yake. Chabwino. Ndikhoza kukhala naye ndikundiuza zimene yakufuna. Zimene zozoine zisakukhuzeni kwambiri. Komanso chinthu china. Pena idikirani kaye musanatero. Ndimangoganizira kunena kuti nanga siya Joshua aja ndi amuna. Munachita mwayi wachiwiri jaso ndi wamamunanso. Ndimangofuna pe kuti ndizikhala ngati kuti neni mphunziseti oma aphunzisa. Kunena kuti akamakhala aziziwa kunena kuti ana amafuna kukhala limodzi ndi bambo awo. Kutoka pepo chandikuaphunzitsa kuti azikhala pafupi ndi bambo awo. Ana azikhala pafupi ndi mayi yawo. Munthu ngati uli ndi ana usayerekeze kupanga mistake yowasiya ana okha ndi kuthawa. Kumakhala ngati kupanga kunyoza chilengedwe. Mwanimvesesa eti? Musadandaule. Oho. Apopo musadandaule. Chabwino. Komanso chinthu china. Eya. Kufanene zokuti mabweredwe anu kunyumba mmene mukumapangira ayi. Zidalekera pomwepo. Oho. Ndikudziwa zoti munali ndi mtima mwina ufuna Ofuna kuthandiza. kuthandiza, Mwana kuti apadera palibe chani mukufuna zoti muthandize. Yes. Apopo sindikukana. Chabwino. Chikondi chanu maonesa. Komano ndikuona ngati kuti mwina zidalekezera pomwepo. Kunyumbaku mutakhala kuti mukaonako muzikhala ngati simunaoneko. Oho. Koma sikuti ndi chidani. Mukakumana munsi omwe ndikhoza kumapasana amwe ndikumayankhulitsana tonse ndifa muzi umodzi. Oho. Chabwino. Ndithu ndithu. Kaya mwina ndakupezani pa chisime. Ndabwera ndikabuje nikachani kachidebe kanga. Kuno ati ndichikireni. Palibe chovuta. Ndisenzeni. Palibe kukusenzani. Hayi. Muzitenga zinthu zimene mungakwanise kunyamula zikoma kwambiri. Ndathokoza. Muyenda tu bwino. Azimai yofoka di maganizo wetu. Kumwelera apete ndiwo maji. Kamoyo mafunika umakachengetera. Ndiye papa pamene zilimu ine ndikuona ngati mwina basi tiyambe kuyisatuza matchalichi. Sitayesera kulikonse takanika mwina tumapemphera. Pamenepo apopo ndesiona amayi zimene munenazo ndi nzeru zabwino kwambiri nanga si amene timadalira kuti amene timaganizira kwambiri kuti apanga zimenezi ndi awo anabwera mkukana kuti ayi sine ndiye panopo mutu wayima sopano. Ndiye ngati mwaganiza zokumapemphero inenso ndathokozako basi maganizo abwino amenewo kwambiri. Chifukwa ndi muli mululu ndiye kuti tizingoyang'anira. Sibwino. Ndithu. Komatu ndiye mukachita usazaiwala kundipasa ndalama zokwanira. Inetu nkhani ya ndalama simvuto ya. Ineyo ndalama zilipo. Okay. Chisamaliro chimene ukundipangira iweyo uzaonanso bwino kuthokoza kwake. Chabwino. Eh. Pitani kuchipinda kunde aone. Eh. Adi. Koma mwaswera. Naswera naswera pa? Taswera bwino. Ziko. Ndimona ngati simbweratu. Hayi, ndithu ndafika. Tathokoza. Sokonezo. Yes. Bwerani kwa bweratu. Ah, okay. Stop. Stop. Kaya muli bwanji bwana? Ndi bwino ni muko? Hayi, ndili bwino. Ndithu. Ine ndakupezani. Yes. Kapena amene amufotokoza. Ndasimukuziwa chifukwa chimene ndabwerera. Komanso mukuziwa chifukwa chimene abwerera. Ndinapita kwawo. Ndimakakuza kuti tikuganizira kuti atisime chifukwa amali wati. Pachatu akana kuti usamapangepo. Ine ndimati mwina kuti munayenda kusondana gama ndi atithandize kuwafunsa achitsime. Chifukwa abwera. Itatu mayi ndakuthokoza chifukwa chakubwera kwanu. Ine ndakutika kwambiri. Amaliro tinayitanitsa. Anabwera kuwafunsa. Anakana kuti ayi ndikulumbira ndithu pamaso pa Mulungu. Tchimo limene lili ine sinapange nawo. Kapena vuto limene akupeza iwowa kuti ineyo mwina ndilimo mugulu limenelo. Ayi ndithu sinapange zimenezo. Tunde pamene timakhala pasi kuganizira achitsime nthawi inake ndinakumana nawo. Ineyo ntayimira ndinatsika mgalimoto kuwapepesa kuti asamandiganizire kuti mwina ndikukhala limodzi ndi inuyo. Ya iwo anavomera komabe anali ndi mawu ena kumtima chifukwa anandiyankhula kuti zomayenda ndi akazi a ine akezi tsiku lina zimenezi anzako amakoza nazo usipa. Uzaona polekera. Anandinena ineyo zimenezo. Chabwino, nkhani zake zovuta. Mmene anabwera nolala uzandifotokozera. Ineyo sindinakhulupirire. Ngakhale panopo zikundivuta kuti be ndingakhulupirire kuti achitsime angapange zimenezi chifukwa achitsime amene ine ndimadziwa. Sa amenewo. Achitsime ine ndinayenda nawo ndithu zaka zokwanira zoti munthu kudziwana naye munthu tisanatengane kukhala pa banja. Ndimadziwa achitsime aja zofoka zawo komanso ma strength awo. Nde nkhani saname ineyo kuganiza kuti achitsime angapange zimenezo ndikukayikira. Chitsime pali nthawi nake pamene ndinapanga ine zinthu zokuti sizinayendere bwinoyi. Ku sukulu umene amaphunzitsa ndi panali mtsikana amene ndinkaganizira kuti iwo amachita naye chibwenzi. Mpaka ine ndinakanena ku ministry. Mpaka nakutani kuwayimitsa iwo aja kwa uphunzitsi. Ndi mmene zinayendera ulo ndi mmene anandikhululukirira. Ndi munthu woti amakhululuka, si munthu wosunga mangawa ayi. Ndi ineyo izizi zikundidabwitsa. Chifukwa chonena kuti olo inuyo ndi ineyo tinayenda limodzi kalekale. Suti munayenda ndi ine ndi ndachitsime ayi. Ngakhale munkabwerabe mutabwera South Africa kuti ayi bwanji tibwererane sizinachitike. Ndipo achitsime zimenezo zamadziwa amakhulupiriranso kuti sizinachitike. Nde kuti mpaka nazafika apapa. Nagama ndi chifukwa chake takuyitanitsani kuti tikupempheni. Kama timawanza kunditsidya lino. Zoona. Ya inuyo achitsime mukhoza maona choncho koma kuseri kwatayenda zina zosakhala bwino. Ndikukapanga zimenezi. Inuyo tikukupemphani kuti tangoyesani kuti mwafunse kwa achitsimewo kuti mwina akhoza kukhala ndi maganizo ena ake kuti mwina anachita mwina akhoza kumasukirani inuyo ngati akazawo nkukuwuzani kuti ayi mwina ndinapanga ndi. Chabwino ngakhale ndikukayika komabe ndikafunsa. Nanga si mmene mavutikira munthu ngakhale ufuna thandizo umayesa bebe paliponse pamene ungaone ngati kuti zitha kutheka. Zoona. Ndi ineyo ndikafunsa Achokapo kaya papa. Achabu. Kuti akabwera ndithu ndikamba nawo kuti ndidziwe kuti chenicheni ndi chani. Ayi mayi, zikomo kwambiri. Ndithu, ndi zimene nditawuzidwezo ndi kuti ndikuwuzani. Zikomo kwambiri mayi, Ambuye azikudalisa. Zikomo kwambiri nanuthu. Zikomo kwambiri. Ukufunirani machiritso. Ah, zikomo kwambiri. Ndithu, ndinolala basi, ine ndibwerere. Ife tathokoza yetu ndiye Zikomo. timutiuza. Eya. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ndipume pang'ono kuchipindako. Chabwino. Lero tidya bola tsopano iwe bwanji? Ndifuna njinga munditengeko mukandisiya. Akutenga nda pajatu ndinakuza kuti zondilonda ulondani sindimafuna, wamva? Iwe ndine tinasiyana kalekale, koma chimene ukupanga iwe ndi chani? Ine ndifuna mundikweze. Ayi, ayi, njinga ya inetu siyonyamula iweyo. Mokuti niyo mukandiona Ase, ukuona zimene zikuchitika, eh? Ukuona zimene zikuchitika, eh? Kufuna tu kundiyesa mayesero, mayesero to amenewo, wamva? Ndikupasani ndalama zanga. Kupasa ndalama nda funa anthu ena wapase ndalamazo, sinjinga ya ineyi. Ndiye kuti mulephera kundiyiwala tu. Ndikukuwuzani, tilibe nazo ntchito. Mukulephera kundiyiwala nonse ndi akazanu, mukandiona mtima umatera. Akazanga tisakhuze. Mtima umatera. Akazaine tisakhuze, iweyo uzipanga zimene ukuziwa iwe. Ayi, koma Wamva? mundiyiwale. Nakuza iwe, tilipo pano panyamata akabanza ambirimbiri, ukanapita nde kukakwera njinga za anthu ena. Wopanda chokhalira? Kapena mkanathu kutenga akulu akudusa. Wopanda chokhalira? Ah. Mundiona muno bwino, ine ndikhale wopanda chokhalira, sindimva wawa. Kumva kwawo kwacha. Thupi silipweteka. Kwawo kwacha. Ine sanga ine. Zazi. Mutitenga, simutenga? Sindikutenga ndiponso uchoke, sindikukufuna, oh. Ine nanga ndiye ndikwera tatena kanka. Ah, iwe chabwino, kwera iyo, ndakuza kale. Sindingakwenda utibe chokhalira. Kodi iwe chifukwa chanu ukakamira zaini, ukakamira njinga ine chifukwa chanu, ukakamira njinga ine chifukwa chanu? Chifukwa ndi chokhalira. Iye ndiye ndikunena kuti ine sindikufuna. Ndi abasa nawo andikweze. Yanda. Mudikirire. Njinga ya ine naimvera kupweteka pi, naimvera kupweteka. Andibesere. Iwe. Chimono ukamati iwe iwe kundiye kuti chani? Mundikhalire chete, mwamva? Iye ukamati iwe iwe ndiye kuti chani? Chimene kwa chimwene ngawo ndi chani? Dati chule cheni cheni chimene umafunira wa chimwene ngawo ndi chani? Mukutani pwapo? Zisakukhuze, kodi iweyo ni nkhosi wa nyumba mwanga? Sine nkhosi, koma iwe ni mulongo wanga. Eh, ndiye iweyo si nkhosi. Awanda akazanu ili sindiliziwa kuti limeneli ndilitiriti. Litiriti zacha. Iwe Ndi customer latu iwe, ndimapanga ntchito kunoku, ndimapanga ntchito. Customer ndinorara. Bwati bwatani? Customer ndinorara. Kuti cha undiyankhe kuti cha? Iwe utayankhepo chani? Uyankhapo chani? Ine sopusa ngatalamwako. Ah, ah, iwe usabangeza ine. Iwe usabangeza ine. Iwe. Iwe. Munthu wakuti anathawa. Iwe usabangeza ine. Takhala ndikati ine tundu amene mwapalamula, ine kuno ndili ku business, chimene chabwerera uko ndicha wabwerera chani uko? Ndafika kwa mthola kwika. Mwabwerera chani uko? Ndafika kwa mthola kwika. Iwe tazipita, tanyamuka, iya, tanyamuka uzipita, tanyamuka uzipita. Muuze sister wanu kuti ine simulamu wopusa jola azilamu chifukwa chokuti Ndikuti nyamukani muzipita. Norara opanga zimene ndine opepera ndine. Ah, iwe. Next. Gwero la zonsezi mukamandiona ine sindimatekeseka olo kuti olo mukungoti mapanga mandiona ndimachichema. Achitsime, mwachita chani? Inuyo. Mwachita chani? Amene uja ndithu sokonezo uja ndithu sente mani nkhwangwamu.